खरकसा buma ungui nijini bwsano poila hingke jabardasti khlai chowa khanikha. Aboni yagulo kheno buma ni hamjakma sila tongo bini extramarital affair sikla tongma sila o sila baino sakha o bini hamjakma sila no bini bwsajwkno je khlaina muchungmani khlaidi. Direct sawai tongo bini bwsajwkno romphere ni muchungkha hingke romphereui sidi hinai abobo nijini buma ok. Aboni yagulo kheno o bini hamjakma sila o bwrwini logeo emonje tomung tongo o bwrwino romphereo jatrepot khlaio tei omo kahai tomung hamya tongjogui tongmani bwsajwk a ganao buma bo achugui naisik no tongo. Tei bwsajwkno ganao achugui bwsajwk kabui tongo sirigui tongo buma no help sanui phiaba buma okokno sawo je kuno ungya obo normal se soijok doijok khlai tongdi hinai buma hai hinai sawai tongkha bwsajwk romphere jagui tongmani. Tei o buma amsuk jora thagui tongliya bini premi yakheba o hamjakma chelani dol tongo. Hamjakma chelani bini dolno nuhunui bo bwsajwkno romphere rikha. Norok o story khnama bai puilao no wansugui sikna obo swnamjak yakheba banogui kokno sawai tongo hinai phiaba obo kuno banokjak yakheba swnamui kok samaniya obo kubui kokno real gotna gotijak kokro. Uttarakhand Haridwar 2025 ni obo kubui gotna gotijak kokro. Hingke kubuyo o gotna oklokni hija kogrok tamo tei khoroksa buma ungui nijini bwsajwkno tamni bagui omo haike romphere rinani nangkha tei paithago tamo kubui kok lukrokni bwskango nukjagui phaika. Oborokno tui no tinini video o saiman lainai hingke video no chengna risukang jotono no puila koinani muchungo je ani channel o katal hingke channel no subscribe khlai di tei kanani bell icon all no sinano botapok di tamni hingke jefuru norok ani video jefuru ang upload khlaio puila norok thani ani video swkang sogui norok naimana tui hingke faidi bisi yang ayang kok saya kare video ni main point na tui kok salaikranai. Hingke o kahani puila shruat ungo Uttarakhand ni jotoni slai pavitra jaga Haridwar ni simi. Jeng jotono saimano Haridwar jaga hai thaino jeng gothar tei kubui pavitra jaga hinai jeng jotono saimano. A Haridwar o lakh borok thangui nijini pap no suklainani hinai thango phiaba amsuk pavitra gothar jaga o khoroksa bwrui emon je pap khlaika pap no suna karui emon je pap khlai paikha amsuk pavitra jagao o kokno khnamani yagulo norok bo belai kheno wana jaknai. Haridwar o khoroksa borokni family tongo o family o khorok 3 member hingke a family o bihik bwsai tei borokni khorok 2 bwsa tongo. Bwsa hingke okra hingke bwsajwk kusu hingke bwsla. Hingke o khorok 2 bwsani buma bini bumung wngkha Anamika Sharma tei borok kaijakmani prai 15 boshor omo kahai wngui thangkha. Puila o hingke no gristi joto kaham kwrwng no tongmani happily life katilaioi phiaba at kaisa trek Anamika Sharma ni behavior tomung chamung rok slai rerek wngui tongkha. Anamika Sharma khoroksa khuli bichani borok bo kwbangma party o bo samung khlaio tei mahila sangathan tei BJP o bo waisawuisu himo tei amo kahai party o kwbangma kotor neta tei meeting amo kahai rok bugo nukjago bo bwskang tei bini omo kahai salbromni samungni bagui no bono amsuk nogo tongui mania bo fatar mang tongo. Tei Anamika ni omo kahai ke fataro tongmani behavior no chajakya wngui bwsaibo tamo kahai wngjakha bwrui tui nogo tongya fatar mang party hinui mang berai tongo hinui o kogrokno tui no borok khorokni nikor sar ro walaimung achainani nangkha. Bwsai muchungjago je bini bwsa mangnui no torui phaikha bwsajwk rok torui phaikha borok bai
nogo tong thun tei borok no kaham khlai parwaris khlai ton hinui bwsai muchungjago phiaba bihi khangka hangke phatar mang ongkhorei omo kahai ke mang party ni lamao himui tongnani muchungjago nogo tongyakarei hingke omo kahai walanung ni bagui no 2024 ni salo borok khorokni decide khlai lekha je borok khorokni eklogi tei tongmangla khenui amo kahai songsaro abon bagui no borok khorokni divorce nanani bagui wan suklaikha aboni yagulo kheno borok je bwsla tongmani obo hingke buphabai tongsinai tei bwsajwkni custody hingkangke buma naharka omo kahai ke jonamasa bwsa baklaikha borok kakmani yagulo aboni yagulo kheno kakmani yagulo bwsaini nokni ongkhorui thangko anamika bini bwsajwkno töyui hingkangke report o nai saimanka borok hadidwaro no kaisa hotel tongo o hotel no borok rent o naharui aro tongnani jengkha bwsaibai kakmani yagulo borok ah jagao no permanent tongnani jengkha a hotel o rent to naharui hingkangke bwsaibai kakmani yagulo anamika tao hingke to azad wngja kebo hinai sanai kwrui jesabo chumui tongthung jesabo nongui tongthung jes jaga phono berai tongthung kebo phano hinai sanai kwrui wngui bo azad haima tongka saksaijung kangnani swkang borok kaisa kokno kok rwlaio je kagui paibo bwsabai jodi no malaini muchung hangke bupha bwsajwk bai malainani bagui kebo mana khlai mangala tei buma bo bwslabai malainani bagui kebo mana khlai mangala hinui kok rwlaijak kotono hingke omo kahai keno jora laio bupha bwsajwk bai malaini muchung hangke waisa phai malai phaio tei buma bo hai keno bwslabai malaini muchung hangke thangui malaio omo kahai keno din laikha hingke din sok paikha 2 June 2025 ni sal adino bupha bwsajwk bai malaini muchungjagui bwsajwkni nok phaisingo thangui no tongmani tei bwsajwkni nogo thangui bwsajwkno bini karo khlaiui kisa berai rikha par rogo tlangui tei berai riui akowui bini nogo bo tlangui thangka hingkangke bupha afro notice khlaika je bwsajwk jefru no bupha bai malaio malai brum no belai kheno khushi belai kheno hamjago buphabai malai phiaba adino hingkangke bwsajwk kisa koksaya nilar mogui tongmani hai wngui tongo nai naikha hingke amo kahai wngui tongo je bwsajwk bono kuno kok hamya khogui tongmani hai je kokno bo buphano sanani muchungya obo kahai kok khogmani hai wngjakgui tongo buphabo aboni yagulo kheno bupha bujiwui bono maya ador khlaiui terek khe kok swngkha beta tamo wngkha joto kok khulugui sadi kuno mongsaswk de nini made no kuno mongsaswk khlai rok hinui kok terek khe swngkha phiaba bwsajwk ajorao kuno kok saya kirijakmani hai wngui tongo hingke bupha tei bo terek khe kok swngkha kuno wngya sadi sawui bo kuno wngya ang tongo ta kiridi hinui samani yagulo kheno bwsajwk ba puro swlungma kasawui buphano kwbagui kap sukha aboni yagulo kheno buphano joto kubui kok sanani nangkha o bwsajwk hingke buphano tamo kubui kok sakhana o bwsajwkni logio tamo wngnani nangkhana o kok rokno saimano muchungkha hangke norok part 2 ma naine puila wato saiman thangka buma bwsajwkno romphere rimani hingkangke omo kahai no buphano saka hingke aboni yagulo bupha saimanmani yagulo o bihigno ex bihigno tamo khlaika bono police bai manjak rikhaya kheba tamo khlaika o kok rokno saimanani muchungkha hangke norok comment section a thangui comment khlai sadi part 2 o part 2 hingkangke norok joto full story nugui mannai।